Thokliba Irang asina Maram Oiraga, Torbung Mayai leikaida leiba Nongpok Ningthou amasung Ima Panthoibi Irat Thouni Thouram Pangthoktana lakhiba adu ngasi Torbung Awang mamang leikaida khubam yaduna Nongpok Ningthou amasung Ima Panthoibi Irat Thouni Thouram Pangthokhre leibak Ningthou gi mityeng makhada Peace Committee Kanglaipak Manipuri na sinduna pangthokhiba Irat Thouni Thouram aduda sana konunggi angom Ningthou angom poireiton Peace Committee Kanglaipak Manipuri Thaumi Singh amaiba amaibi sing torbungdagi relief camp singda changjafam loduna leikiba IDP sing amasung fagak chau ikhaigi khunja singna Irat Thouni Thouram aduda saruk yakhibaga loinana yelhing thabagi thauramsu pangthokhi Irat Thouni Thouram adu mapung phana pangthoknaba amasung asoi angam thoktanaba Central Force amadi fagak chau ikhai police ki team amana ngak senki Thouram aduga mari leinana angom Ningthou angom poireitona paumisingda hai Irang asina Maram Oiraga Jahigi pangthokpadaba Irat Thouni Thouram sing pangthoktana lakhiba adu Irang khara nyantharakpa asiga iroinana iningthougi ayaba lauraga ipa Nongpok Ningthou amasung Ima Panthoibi Irat Thouni Thouram asi pangthokpani haina mahakna makha takhi ngasi yaifaraba lamtagi taramani panba kanuni sida torbung mayai kai diliba kwaigi poni to mai dima pasidi ni chahi ani suna lai masul pui to harauba lepro mutungda ngasi poni to na pasidi ni lai thawal kangun na kana kununda jera gi ni to yang khada ngasi si sana kununda kwaigi mo mai dima ani gi lai mafammaktada tawba yadadasu kitang tawlo ani gi komthagane gi security singna chauna pungphana tawdang lobiduna magi tawalasi ngasi torbung awang leikaigi ama lauraga ꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯊꯥꯡꯂꯝꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯤ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯥꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯆꯤꯅꯨꯡ ꯁꯥꯡꯕ ꯆꯥꯍꯣꯡ ꯉꯥꯍꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ